töötab, jah. Ma ei tea, mul on suht imelik siin lava peal seista, ma mõtlesin, äkki ma istun siia lava ääre peale. Et hästi tore on siin olla, väga tore, et on selline üritus, kõik tundub selline sõbralik ja tore on vaadata kõiki neid kõhtudega naisi. Minu jaoks on see juba päris ammu, kui ma viimati sellise kõhukesega ringi jalutasin ja valmistusin selleks üheks suurimaks sündmuseks. Et mu kõige väiksem laps on, saab kohe kuueseks. Et, ja siis on mul üks 7-aastane, üks 11-aastane ja üks, kes saab kohe 16. Et see etapp on nagu midagi, mis on juba olnud. Aga kui me nüüd Agataga sellest esinemisest rääkisime, siis võib-olla esimene asi, mis meil nagu kohe niimoodi klikkis, oli ikkagi see, et kuna see sünnituseks valmistumine, lapsevanemaks saamiseks valmistumine on nii endasse tõmbav kogemus või sa oled nagu nii pühendunud, et siis üks suur risk on seal juures võib-olla see, et see ema kipub natukene võib-olla ennast ära unustama. Et võib-olla see on see kogemus, mida ma siis tahaksin teiega jagada. Et mind ennast tegelikult ma arvan, on minu lapsed väga palju õpetanud ja on õpetanud ka just seda, et ma ei tohi ennast unarusse jätta. Sest et see, ma arvan, et see vastus sellele küsimusele, kas ideaalne lapsevanem või õnnelik inimene, ma arvan, et see, need on asjad, mis teine teist ei välista ja ma arvan, et kui panna nagu prioriteete, siis kindlasti õnnelik lapsevanem on lapsele kõige parem lapsevanem. Sest kui sa ise oled väsinud endaga kuidagi pahuks, siis tööülesanded on kasvanud üle pea või tegelikult on kuidagi kuskil mingid muud nii-öelda rahuldamata soovid, siis kindlasti on väga raske olla hea lapsevanem sellises olukorras, sest kõik muutub just kui seda võrra raskemaks. Et ma arvan, et kõigepealt minu jaoks võib-olla see esimese lapse tulek on kindlasti kõige rohkem nagu maailma muutev, eks ole. Et seda kogemust võib-olla paljud, mina vähemasti mäletan, kui sellist üsna kosmoselaadset tunnet, et need esimesed päevad, kus tõesti tundus, et kõik on muutunud ja oled nagu mingi vati sees, et siis sealt tegelikult võib-olla hakkabki pihta ka see, et ehkki sa oled 100% selle väikse inimese teenistuses, pead sa ka nagu enda peale mõtlema, et ma mäletan, kui ma tulin Kaarliga koju ja siis Kaarli isa oli haigeks jäänud, noh, oli mingis gripis või midagi, siis me panime ta eraldi teise tuppa magama. Ja juba see oli minu jaoks tegelikult väga traumeeriv, mõtlen ma tagant järgi ja mõnes mõttes üsna mõtetu, sest et väiksel imikul tegelikult on ju kõik kaitse olemas, eks ole. Ja siis ma mäletan mingi teisel või kolmandal päeval mul tuli tädi külla ja ma olin selline pesemata ja täiesti nagu mingis uimaseks olenus ja siis ta ütles, et kuule, et mine käi duši jälle ära, et saad natuke nagu värskendust ja mõtlesin, et no kuidas ma lähen, et mis siis Kaarlist saab, eks ole. Ja siis tädi ütles, et noh, pole midagi, et ma olen nagu kaks suurt meest üles kasvatanud, et küll me hakkama saame 10 minutit, et võib-olla nagu see tunne on mulle kuidagi nii meelde jäänud, et selle lihtsa abi pakkumisega, et mine käi duši jälle ära, kuidagi nagu mul tädi pani nagu selle maailma paika, et sa ei saa nagu, noh, sa ei saa nagu ennast kaotada selles protsessis, sa ei saa ennast käest ära lasta. Et sellised pisikesed asjad nagu enda eest hoolitsemine, noh, sellel nagu sünnitusjärgsel ajal, et ma mäletan nii hästi peale järgmisi sünnitusi, ma iga kord mõtlesin selle peale, et ma käin iga päev konkreetselt nagu kaks korda pesemas hommikul ja õhtul, et see on see minu aeg, et isegi kui see on midagi nii väikest ja nii tühist, nagu see pesema minemine, eks ole, siis ma arvan, et see põhimõte, et sa teed, lood endale mingi asja, mis on sinu asi, eks ole, noh, ma ütleks, et nüüd, kui mu lapsed, noh, tõesti kõige noorem on, siis hakkab kuueseks saama, nüüd ma saan juba enam vähem üksi vetsus käia, eks ole, et ilma, et noh, kuigi tavaliselt, nii kui ma maha istun, siis ma kuulen, et keegi ütleb emme. Kus emme on? et noh, see selleks, aga vähemasti ma saan seal olla, eks ole, aga,
aga noh, see on lihtsalt... Ja noh, tänu tegelikult, mis minu jaoks oli hästi oluline, et ma vaatasin, et peale mind on siin teie juures Meelike Reimer. Ka mina käisin kõikide oma sünnituste eel Meelikese juures siis sünnituseelses joogas ja nendes nii-öelda ettevalmistavates tundides. Ja tegelikult tänu sellele sünnituseelsele joogale ma leidsingi enda jaoks jooga, mis siis ka alati, kui juba laps oli nagu piisavalt suur, siis ma hakkasin nagu üha enam trennis käima. Ja tänaseks on see saanud nagu minu jaoks selliseks päris nagu minu asjaks, et kui nagu töö ja kodu ja ütleme laste kogu selle muu möllu keskel on see nagu see nii-öelda minu asi, et päris tore on see, et ma just mõtlesin siia tulles, et see tegelikult tuli minu juurde väga paljuski tänu just nendele sünnituseelsetele joogatundidele, mis õpetasid väga hästi nagu seda enda sisse vaatamist, et ma arvan, et emana meil on ka nagu see risk, et me kogu aeg reageerime välisele, me reageerime lapsesoovidele, meil on kodus veel mingisugused ootused meile, eks ole, paari suhe peab nagu toimima, eks ole. Et jooga on selles mõttes olnud minu jaoks hästi palju abiks, et ta õpetab vaatama nagu sisepoole, tõmbama seda, mõnes mõttes võib-olla tõmbama mingit piiriga enda ümber, et nendel asjadel, mida sinult oodatakse, et sellel kõigel on mingi piir ja sina ise tegelikult pead selle piiri maha panema ja sa pead ka õppima nii-öelda abi vastu võtma, et selles mõttes keegi, noh, ma arvan, et paljudele emadele on see nii-öelda ideaalsuse soov olla nagu kogu aeg lapse jaoks olemas, olla väga, väga ideaalne lapsevanem on nii nagu sisse ehitatud, et me võib-olla mõtleme, et kui me nüüd võtame lapsehoidja mõneks õhtuks või tõesti tahame, ma ei tea, kinno minna korraks mehega või mõnna minna sõbrannaga kohvikusse või trenni, et see on nagu selline mingi kuritegu, et ma arvan, et noh, ma vaatsin just on mingi film on välja tulnud ka kinos just samal teemal üks väsinud emme ja et ma arvan, et see on nagu üha olulisem, et me mida aeg edasi, mida suuremaks laps kasvab, noh, kogu aeg tuleb hoida nagu neid suhtluskanaleid hästi puhtana, et see, mida sa oma peas mõtled, et sellest tuleb ka nagu rääkida. Ma arvan, et kui see laps kogu tähelepanu seal uues nii-öelda tekkivas perekoosluses võtab, siis seda ja olulisemaks muutub see, et samal ajal siis ka kõiki neid oma kogemusi, oma mõtteid, oma tundeid nagu mehega jagada ja lasta tal ka lapsega toimetada algusest peale, et jällegi mul oli siin võimalus kirjutada just iljuti sellest oma emaks saamise kogemusest selline raamat on ilmumas nagu emaduse ilu ja valu, kus on siis mingi 25 noore ema lugu. Ja kui ma seda kirjutasin, see tuli kõik kuidagi niimoodi hästi, hästi loomulikult ja hästi ruttu ja siis see toimetaja või see oli hästi šokeeritud, et üks nendest lugudest oli siis, kuidas ma oma teise lapse kõrvalt, kui ma olin olnud kodus 11 kuud teise lapsega, siis sain võimaluse minna Indiasse reisi giidiks 8 nädalaks ja siis selle oma 11-aastase beebikese jätsin isiga koju ilusti, vanast õhtul sõitsin minema ja siis leiti ka, et noh, et ikka täitsa hull värk, et kuidas sa nad ikka niimoodi jätsid ja tegelikult oli see jällegi, noh, ma arvan, et oli selline ülivajalik minu jaoks sel hetkel, et ja ei olnud ka lapsellega ega mehel midagi halba sellest, vaid vastu pidi. Ma arvan, et neil on väga nii-öelda soojad ja lähedased suhted ja see nagu õppimine, et lapsed sind nagu vähem ei armasta, vähemalt minu kogemus ütleb küll seda, et kui sa vahepeal teed nagu neid omi asju, siis seda rahulikum ja tasakaalukam sa oled, seda rohkem sa suudad pühenduda päriselt siis sellele, mis sa hetkel kodus teed. Et muidugi esimese lapsega on võib-olla eriti nagu kõik on uus ja tahadki nagu täiesti mingiks ajaks vähemasti sukelduda sellesse maailma. Aga ma olen nüüd natukene lobisenud, äkki on kellelgi mõni küsimus, et toredam on alati rääkida sellest, mis inimesi huvitab, mitte lihtsalt sellest, mis endal nii-öelda südamel, et ma hea meelega vastaks, kui on mõni selline konkreetsem küsimus või midagi. Ei midagi, kõik
kõik selge. Ja siis on tore. Aga no, seal selles raamatus ma lugesin sealt ka ühte teist lugu, kus siis oli pere, kus sündisid kõigepealt kolmikud ja siis hiljem kunagi veel ka üks neljas laps. Et see oli minu jaoks nagu selline hästi, hästi liigutav lugu ja hästi palju oli seal tuttavat ja ka seda, et nagu paljusid asju reaalselt ikkagi ei mäleta, et sa lihtsalt oledki nagu nii väsinud osa ajast, et paljud asjad nagu lähevadki meelest ära, aga noh, täna me oleme nagu arutanud abikaasaga ka, et nii lahe on nagu vaadata, et meil ei olegi nagu selliseid väiksid beebisid enam, ja aga meil on nagu sellised ägedad inimesed kodus, et üks hetk tuleb ka nagu see aeg, et nagu füüsiliselt enam ei ole nii väsitav, et öösel saad ikkagi enamus aega magada ja kui just kellegi jalad ei kasva, aga üldiselt on ikkagi nagu, noh, seda nagu füüsilist hoidmist on vähem, aga võib-olla seda põnevamaks muutuvad need väljakutsed, igal ühel on oma isikupära, kõik neli last on täiesti erineva nii-öelda iseloomu ja erinevate, ma ei tea, õpiharjumuste, söögiharjumuste ja kõige muuga, eks ole, et selles mõttes nagu igav ei hakka ja meie oleme igatahes oma kogemusega nagu väga rõõmsad, aga muidugi meil on olnud väga palju abi ja jällegi ma rõhutaks seda, et ikkagi kõik vanaemad, vanaisad, ka see, et nemad käituvad lastega teistmoodi, kui teie tahaksite, et ja mina olen küll mõelnud, et las nad nagu käituvad, et lapsed on selles mõttes hästi paindlikud, et nad ei hakka sellepärast arvama, et kodus peab samamoodi käituma kui vanaema juures, et nad saavad päris hästi aru, et vanaemaga on nagu omad reeglid ja kodus on omad reeglid, et pigem nagu võttagi seda nii, et lastel on nagu omad suhted vanavanematega, või ma ei tea, olgu see, noh, lapsehoidjaga on pisut teistmoodi, lapsehoidjale ilmselt teed ikkagi oma nagu mingid põhimõtted, eks ole selgeks, aga et seda abi nagu ikkagi kasutada ära, mina soovitan küll, kuigi noh, ma tean, tänapäeval on vanavanemad on ka kõik nii rakkes, et ega see kerge ei ole, aga et kindlasti ikkagi võtta seda aega enda jaoks ja siis mulle meeldib veel nagu öelda seda, et minu meelest lapsed võiksid alati istuda nii-öelda tagaistmel, et kui mõelda seda pereelu kui nii-öelda autoga sõitmist, mitte et ma mingi autosõidu fänn oleks, aga see on nagu selline hea analoogia, et ikkagi see paarisuhe ja ema ja isa on ikkagi need, kes nagu juhivad ja see on nagu A ja O ja kui sellega on kõik korras, siis on nagu lastel ka parem olla, et minu meelest ei maksa neid nagu seada, nagu, no, kuigi nagu meie kogemus jällegi kogemusele tuginedes, et võib-olla peale nagu kolmanda lapsega see fookus kindlasti läks väga palju nagu laste peale, et pigem minnakse sööma sinna, kuhu lapsed tahavad, noh, selles mõttes nagu läheb see fookus ära, aga ikkagi oma nagu emotsionaalse sellise asja pealt, noh, alati tuleb nagu minu meelest hoida seda, et meil on ikkagi oma suhe ja lapsed on nagu istuvad nii-öelda tagaistmel, et mitte, et nad nagu tähtsad ei oleks, sest tähtsad on nad nagu nii ja kogu aeg nad nõuavad oma 110% tähelepanu, aga vähemasti noh, eelkõige on ikkagi nagu see õnnelik. Mina hääletan nagu selle õnneliku lapsevanema poolt, et siis, sest noh, kuidas sa tegelikult sa tahad ju, et su lapsed oleksid ka õnnelikud. Ma arvan, see on ju see, mida me kõige rohkem kogu oma kasvatustööga tahame saavutada ja on ju öeldud, et kui mitte parim või kui mitte ainus, siis kindlasti parim viis kasvatada on läbi eeskuju. Ja kui sa ise suudadki nagu lapsele näidata seda sellist elu, kus sa kogu aeg või vähemalt mingi osa ajast nagu teadlikult selle parema ja tasakaalukama olemise poole liigud ja oma asju läbi mõtled ja teed ja et siis ta õpibki sellest sinu käitumisest rohkem kui võib-olla mingisugusest näägutamisest, et korista tuba ära, eks ole, et kui sa
kui sa nagu suudad näidata, et vahel on okei, et on ka tuba nagu segamini, kui on tähtsam see, et niisama perega koos olla või kas või magada mõni mingil sellisel ajal, kus seda on neid unetunde on, eks ole niigi nii vähe, et noh, ma ütlen, et see koristamise teema saab ka muidugi täitsa uue tähenduse ja uue, nagu see muutub ka nii palju ajas, et see on võib-olla ka hea võimalus ennast nagu jällegi nagu läbi selliste väikeste asjade arendada. Et kas sa lased ennast nagu endast välja viia sellistel asjadel, et kõik ei ole nii nagu sina ette kujutad, või sa õpid sellega kuidagi moodi ikkagi nagu toime tulema, et minul on kindlasti olnud, olen pigem olnud nagu selline natuke kontrollifriik, aga mul on õnneks siis nii laste kui sellise üsna chill abikaasa poolt olnud selline hea koolitus, et see ei ole alati kõige olulisem ja kas need tolmurullid eest ära ei jookse õnneks, et nendeni jõuab ka alati. Nii, äkki on nüüd kellegil mõni küsimus? Armukadedust, jaa, absoluutselt. Eriti on, mul on niimoodi, et on kõige vanemam poiss, siis on kaks tüdrukut ja siis on jälle väike poiss, et tüdrukute vahel on nagu selline pidev nagu oma vaheline rivaalitsemine mulle tundub, mida tuleb nagu, noh, minu mõelest kuidagi täitsa nagu aegalt tulebki nagu neile teadlikult öelda, et noh, sina oled sina ja sina oled sina, sul on nagu omad plussid, omad oskused ja teisel on omad asjad, et noh, et ühest küljest te nagu ei pea võistlema, eks ole. Ja mis puudutab seda emme või üldse nagu vanemate tähelepanu, selle üle on ka kogu aeg käib nagu selline väike catch, eks ole. Et noh, siis on nagu sellised lihtsad asjad, et räägime üks inimene korraga, muidu ma ei kuule, eks ole, siis aegajalt püüad ikkagi leida aega iga ühe jaoks ka nii-öelda üks ühele. Et ma arvan, et nagu ma olen vähemalt püüdnud niimoodi poolteadlikult iga päev kas või olgu see siis mingi nii lihtne asi, et ühega käin vannis, teisega ma ei tea, söön krõbinaid või mis iganes see siis oleks, et kindlasti seal on, noh, nad on erinevas vanuses ka, eks ole, et erinevas vanuses on need vajadused erinevad, aga noh, üldiselt ma arvan selline rahulik ja nagu armastusväärne õhk on, ma arvan, meie nagu põhimõte on olnud see, et kodu peab olema alati see nagu kõige parem koht, et kus saadki olla nagu kuidas iganes, aga alati on nagu mõnus, et see võib olla ka neid armukadetsemisi ja kõike seda, eks need asjad kõik tulevad siis, kui on kuskil mingisugune näidik on nagu hakkab punase poole kiskuma, et eks seda ikka, noh, ma arvan, see on ka nagu sõike loomulik, et niimoodi para ja distantsiga seda niimoodi kuidagi võtta ja noh, me oleme küll nagu vist päris niimoodi teadlikult ka ikkagi neid asju võib-olla mitte nagu niimoodi tohutu tõsiselt, aga me oleme ikkagi nagu rääkinud nendest asjadest, et ja lastele tegelikult õudselt meeldib, eriti ma vaatan nüüd, kus nagu vanem poiss hakkab 16 saama, et kui me aegajalt istume maha ja nagu koos arutame mingid teemad, siis nad on kõik nagu hästi, oh, perenõukogu väga äge nagu räägime ja kõik tahavad ja siis ükskord ma mäletan just väiksem poiss oli peale ühte sellist kogunemist täitsa endast väljas, et keegi mind ei kuulanud ja mina ei saanud üldse sõna ja siis me pidimegi nagu seletama talle, et noh, sa pead ise ka nagu selles mõttes, aga see ei midagi ole teha, ei saagi alati oodata, et pead lihtsalt siis ise nagu selgemalt ütlema, kui sa tahad ka midagi öelda, sest tahes tahtmata ka meie peres mõni on nagu temperamentsem ja võtab rohkem ise sõna ja teine on nagu võibolla sisepoole rohkem, et siis pead nagu võibolla proovima teda jälle kuidagi nagu aidata, et umbes niimoodi näiteks. Ja on veel kellelgi mõni küsimus? Aga muide selle armugad, et see mul tuleb üks hea asi meelde, et noh, muidugi seal on nagu see, et väga palju oleneb ka sellest, eks ole, vahest, kui suured vanuse vahed on, et näiteks kui nüüd see viimane pesamunakene meil sündis, siis eelmine laps oli 2 aastat 2 kuud ja oli selline väga nagu terane väike tüdruk ja läks just lastesõime, rääkis täiesti ideaalselt ja siis algul ta lihtsalt oli nagu selline, noh, nuttis päris palju ja midagi selle väikse poisi kohta ei öelnud, kui siis umbes taag oli vist 2 nädalane või midagi järskud ütles, et see suvalisel hetkel, pane see poiss prügikasti.
et noh, ikka nagu tuli ära, et aga noh, nüüd nad on kõik nagu selles mõttes, nad võivad küll vahel natuke kiskuda, aga kui keegi on kodust ära, noh, siis on kohe nagu ikkagi, mis, kus, kes, eks ole, ja ikka nagu noh, tegelikult nad ikka meeletult nagu on niuke tiim, et nii nagu suuremad hoiavad väiksemaid, nii ka nagu väiksemad suuremaid, et väga nagu tore on see. No, hästi tore on vaadata, et just nüüd olime ära 9 päeva ja siis osa ajast suuremad tahtsid nagu kodus olla ja kuidas siis lõpuks, ma ei tea, tulid, sõitsid meile trammiga tüdrukud ise lennujaama vastu ja noh, see, kuidas sa näed nagu, et seda iseseisvust on tekkinud, et see on hästi, hästi äge ja hästi tore, et ma arvan, et sellega tasub nagu kohe, noh, kui ma midagi nagu mõtlen, et ma teeks teisiti, siis ka selle esimesega ma julgeks tal lasta rohkem ise teha asju. Et ise süüa rohkem, noh, mitte nagu toita, noh, ma mäletan reaalselt, kuidas ma ei tea, Kaarel oli mingi 4-aastane, ma toppisin talle mingid asju suhu, noh, siuksed asju järgmiste lastega, nagu ma ei kujutaks ettegi, eks ole, et nagu mõkkerdab ise ja seda rutemise kõik tuleb, eks ole, et lihtsalt, noh, esimesega nagu ei, ma ei tea, mina vähemalt nagu ei lihtsalt ei osanud või ma ei tea, tuli nagu hiljem see teadmine, aga siis sa kuidagi mida nagu laps edasi seda rohkem näed, et tegelikult nad on võimelised väga paljuks, kui sa lihtsalt lased neil teha asju nagu omas tempos ja oma moodi ja oled valmis ka tagajärjed ära koristama. Seda lihtsamaks läheb tegelikult nagu hiljem, rutem kuidagi moodi. Ja noh, seda lihtsam, ma arvan, on neil ka elus, kui nad on harjunud ikkagi endaga nagu hakkama saama. Võt, nii äkki on veel mõni küsimus. Ma ei tea üldse, mis kell on, ega midagi, ma ei tea, mis palju meil aega on, ega me oleme suhteliselt ebaorganiseerunud esineja on teil. aga noh, ma ütlen, et rasedatele ma soovitan kindlasti seda sama jooga asja, millest meelike ma loodan, et teile varsti räägib, eks ole. Ja mis on nagu tore, et mida sünnitus edasi, seda rohkem on minul vähemalt tekkinud nagu see tunne, et ma olen ikkagi ise kogu aeg kohal. Et see selline nagu udus olemise tunne, mida ma mäletan nagu esimese sünnituse ja võib-olla ka nagu sest päris esimesest ajast, et see läheb nagu järjest ära, et elu tundub nagu üha tavalisem ja ei ole nagu nii, noh, et oled nagu ise seal juures ja teadlikult nagu oskad nagu seda protsessi ka võib-olla omal kumalisel moel nagu nautida, et jah, lihtsalt. Ja ma arvan, et see on ikkagi, noh, hingamisest meelike hakkab teile, eks ole, rääkima ja ikka nagu jalad vastu maad ja hingamine ongi, ma arvan, et kõige nagu ägedamad asjad ja see, et teha nagu endaga koostööd, eks ole, et see kõik on nagu selline, noh, mul on ka tüdrukud on nii palju küsinud, et kuidas see sünnitus on ikka valus ja nii. Ja noh, ma nagu püüan neile seletada, et noh, et see ei ole võrreldav, see ei ole nagu valu, eks ole, et see tegelikult on üks nagu äge protsess ja kui sa nagu lähed sellega kaasa, siis ma arvan, et seda mõnusam ta on ja ma arvan, et sellised väiksed asjad nagu kasvõi see sama nõme pesemise lugu, eks ole, aga see, et ikkagi endale tähelepanu pöörata, noh, jälle see tunne, kui sa saad kõhuli magada esimest korda, lihtsalt keskendu sellele tundele siis see hetk, eks ole, noh, et sa oled igatsenud, vaid ja mina küll, nagu see oli üks asi, mida ma kõige rohkem, kuna ma enamasti magan kõhuli, siis ma olin tetsa nagu sukkad, ma ainult saaks kõhuli keerata ja siis see esimene hetk, kui sa siis saad ja veel paned mingi padja alla endale, et vaikselt hakkad jälle saama oma keha tagasi, kõik see vesi kaob ära, vaatad, oo, minu käsi, nagu, et noh, et nagu tunne rõõmu nendest asjadest, et noh, need on nagu niuksed jaburad väiksed asjad, aga see kõik on nagu, noh, see ongi nagu see päris kogemus, eks ole, sina oled seal ja laps nagu nii, noh, teed, neid temaga seotud asju on nii palju, aga et vaata ka nagu ennast selles protsessis, et ma arvan, et siis on nagu lihtsam. Ma arvan, siit on vist hea vahetada või? Mul on veel aega või? Okei, äkki on veel kellegil mõni küsimus.
igatahes võt see kätte asi on mul nagu meelde jäänud, et ilmselt ma olin hästi nagu paistes, ma olen kõikide sünnitustega võtnud 25 kilo juurde, olnud selline tõsine nagu ümmargune pall nagu veeren niimoodi, et see tunne jah, et kui saad nagu oma käed ja jalad jälle tagasi, see on olnud nagu minu jaoks hästi tore. Jaa. Jaa, põhimõtteliselt küll, noh, selles mõttes, et küll ühe sünnituse ajal oli vaja need nii-öelda veed avada, mis ei olnud väga mõnus minu meelest, aga peale seda läks oluliselt paremaks. ja ühe sünnituse ajal oli mul vist see emaka kael oli kuidagi seal pea vahel kinni, et see oli ka suhteliselt nagu ebameeldiv, aga põhimõtteliselt jah, teine sünnitus oli mul eriti nagu mõnus, et sellest mul on kohe nagu selline mõnus nagu mälestus, et hommikul hakkas pihta ja ma olin jumala välja puhanud, sain kõik süüa ja noh, esimesega võrreldes jälle esimene võib-olla oli nagu raskem pikem, eks ole, ja kuidagi jällegi ma nagu väga nagu kartsin ja ei osanud nagu kuidagi, noh, see hirm on üldse võib-olla üks selline põhiasi ka, eks ole, mis meid nagu takistab, et kui sellest üle saada ja noh, see on nagu selline asi, et ega näiteks kolmandega ka ma ka väga kartsin, sest enne seda mul oli olnud üks raseduse katkemine ja kuidagi millegi pärast kogu aeg nagu oli selline mingi hirmu moment oli nagu selle raseduse juures, aga lõpuks ta läks kõik väga hästi ja lihtsalt võib-olla vahel tuleb ka nagu rääkida nendest asjadest, et see, mida sa nagu kardad, kui sa juba suudad seda nagu endale välja öelda või oma mehele või ma ei tea, emaemandale või kellega iganes sul see mingi side on, et siis läheb nagu ikkagi paremini. No minu jaoks oli alati muidugi hästi oluline vesi, nii enne sünnitust ma käisin vesi võimlemises nii palju kui vähegi võimalik vannis duši all ja samuti siis tüdrukud on mõlemad tegelikult vees sündinud, poisid on millegi pärast maa peal sündinud. Ma ei tea, miks see nii on läinud, aga jah, kuidagi ta nii on läinud, et kellel vähegi nagu veega see kontakt olemas on, minu mõelest see on super asi, et võib-olla jälle ka kuidagi see vesi nagu annab nagu võimaluse nagu rohkem nagu endasse kuidagi süüvida või ma ei tea, mina on selline veeloom, mulle küll on meeldinud. Ja noh, kaalu võtab ka ära, eks ole, et noh, lõpupoole, kui on olnud, mul on küll olnud iga rasedusahel vist mingid seljavalud, et siis see vesi massaaž oli ainus müstiliselt hea asi, mis nagu aitas seal pelgulinnas, neil on see mingi tuss, millega nad teevad, mis oli hästi, hästi mõnus, et sellest on mul jäänud selline positiivne mälestus ja kõikidele sõbrannadele, kes nüüd järsku hakkavad lapsi saama, mina mõtlen, et see kõik nagu möödund etapp, et meil on nüüd hoopis teised mured. Samas on nagu tore, et alati, beebid on ju ikka alati sellised, et läheb süda hellaks. Nii, nüüd on meil väike veel üheks küsimuseks aega. Kui on kellegil veel mõni mõte, mõni küsimus? Mul on ka olnud nii neid, kes on nii-öelda üle läinud, kui on olnud neid, kes on tulnud nii, et ma pole veel jõudnud ootama, kata üle minemine minu kui kärsitu inimese jaoks on olnud tüütu, aga samas noh, võib ikkagi mõelda, et siis on see võimalus sul veel ikkagi püüda magada. See on ainus, mida ma oskan soovitada, et pärast ei pruugi enam võib-olla seda aega nii väga olla, seda magamise aega. Ja võib-olla see magamine ja puhkamine üldse ka, et see on täpselt see sama, et nagu see endale tähelepanu pööramine, et ikka peab saama magada, et lihtsalt arvestage siis sellega, et nüüd mingid aastat sa lähed kell 9 magama, see on jumal okei. Iljem tuleb võib-olla jälle aeg, kus oled öökull. Minul küll ei ole eriti tuld, ma lähen siia maani magama, kui võimalik siis enne 10, siis hommikul hea värske olla. Et jah. Aga ma pigem olin jah seda tüüpi, et kui ma nagu lastele loen, siis ma jään ise enne magama, et midagi ole teha, lihtsalt on uni. Aga noh, mulle ka üldse ei meeldi olla magamata, et ma kohe nagu tunnen, et kõik see valu läbi ja kõik see
närvilisus ja kõik see tõuseb nagu nii palju, et pigem minna nagu varem magama, et need tunnid, mis on enne keskööd, need on nagu eriti väärtuslikud, et kui lapski vähegi laseb. Noh, ma tean, mõnedele jällegi on meeldib, on nagu ma olen kuulnud, et on inimesi, kes siis selle ajal, kui lapsed magavad, suhtlevad oma vahel, et meil nagu ei ole seda eriti olnud, et me oleme alati pigem nagu jäänud lastega koos magama ja siis ma ei teagi püüdnud siis suhelda oma vahel mingil muul ajal, et see... Eks see on, kuidas kellegi peres nagu need asjad toimivad. Aga jah, hoidke oma paarisuhet, see on kõige olulisem ja hoidke ise ennast. Seda ma ütleks lõpetuseks. Okei. Okay.